Primeiru-Ministru hala'o observasaun ba progresu preparasaun fatin komemorasaun 20 de Maio iha Tasitolu. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi Ministru Administrasaun Estatál Tomás do Rosário Cabral no mós liña ministeriál sira hala'o vizita ba iha Tasitolu hodi observa direta progresu preparasaun fatin ba komemorasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 24, loron 20 fulan Maiu tinan ida-ne'e. Preparativus ba 20 de Maio. Tanba iha bainaka husi ASEAN, husi CPLP, husi Austrália, Indonézia rasik mós iha eis-ministru negósius estranjeirus na'in-rua. Ne'e maka Primeiru-Ministru mai haree fatin ba 20 de Maio ne'e. I 20 de Maio ita hahú kedas abertura iha dia 17. Dia 17 to'o dia 20 maka enserra lokraik. Agora vizita Primeiru-Ministru ne'e, nia mai hakarak haree preparasaun di'ak ka lae, preparadu halo nu'usá, i husu para populasaun mós bele partisipa iha Tasitolu ba komemorasaun restaurasaun independénsia 24 anos. I tanba ne'e mak ohin Primeiru-Ministru rasik mai haree, i depois mai haree mós atu haree took preparativus ba Setembru ne'ebé Mater ohin bispu sira sei to'o Dili. I sei ba Laleia, mai Manatuto, depois sei ba inaugurasaun monumentu iha Mihara. Ne'e mak ohin Primeiru-Ministru haree ida-ne'e, haree mós Tasitolu. Iha ne'e iha liñas ministeriais sira kompletu iha ne'e. Tanba preparativus la'ós mai de'it. Ministériu lubuk boot ida maka fó apoiu iha ne'e, inklui forsa ho polísia ba ekipa ida hasa'e bandeira ne'e. Ne'e ohin Primeiru-Ministru mai haree, i sei iha transmisaun direta Prezidente da Repúblika nia diskursu ba territóriu nasionál tomak. Ne'ebé iha postu administrativu sira sei hetan koneksaun husi Dili. Diskursu Prezidente da Repúblika sei via bainaka CPLP tanba ita sira komemora hela iha ne'e. Foin daudaun iha konferénsia ba CPLP nian. Depois dia 15 iha Manatuto sei komemora lian portugés iha Manatuto. I sira, depois sira hola parte iha serimónia. Agora ASEAN sei koordena ho MNEK, konfirmadu sé-sé mak mai, mas Indonézia iha ekipa ida mai. Portugal maka sira sei la mai. Austrália mak mai reprezentasaun governu ida. Ho empreza sira halo esplorasaun petróleu ne'e sira sei mai atu tuir komemorasaun 20 de Maio. Loron 20 fulan Maiu hanesan loron restaurasaun independénsia Timor-Leste nian, no husi loron ne'e mak mundu rekoñese Timor-Leste nu'udar nasaun soberanu independente. Observasaun GMN nota katak komisaun organizadora hahú monta ona tenda ne'ebé konvidadu sira ne'ebé governu konvida ona atu mai asiste serimónia komemorasaun ba dala 24, no mós ekipa balun hala'o limpeza iha área Tasitolu. Totál orsamentu globál ba eventu sira tinan ida-ne'e iha millaun ida resin, ne'ebé hanesan mós orsamentu sira ne'ebé mak prevee ba eventu sira hanesan 30 de Agostu nu'udar loron konsulta populár, 28 Novembru loron proklamasaun independénsia, no loron 31 fulan Dezembru loron erói sira-nian. Jacinto Marques, Andrea Caldeira, GMN.